Temaşevanên hêja êvar baş, xêr hatin bernameyê me, bernameyê Rûpelên Rojava. Îşev mîvanê min birêz Fener Husên Dikayet. Birêz Fener, tu gelkî bi xêr hatî, êvar baş. Serçava Hosel, êvar baş. Êvar baş. Belê, bereya ku ez dest bi pirsên xwe bikim, ez berê dixwazim xwe bidim nasîn bi temaşevanên me. Hûn ji eşîra Erebê ê Şumer e. Hûn ne Kurd in, lê belê hûn Kurdî pir û pir xweş diaxivin, weke me, weke Kurdekî hûn diaxivin. Lê belê weke min got hûn ji eşîra Şumer û hûn hezar sala 1962 li Tel Koçer ji dayik bûne. Li Sûrî biçek mezin bûne, piştî wîna de hûn çûn Erebî Saudî. Li wir gorê 15 sal hûn li wir mane, xwendina xwe li unîversîtê, zanîngehê, têkiliyên pêwendiyên îdarî we xelas kiriye, we diploma xwe ê unîversîteyê we xelas kir û piştî wîna de hûn ê hatina vegeriyana Sûrî. Anha hûn li Qamişlo bijî bûne û li wir kar û xebatê xwe dikin û di serî de hûn tevlî rêveberiya xweser bûne û cihê xwe li gel wana de wegirtiye. Weke merivekî serbixwe ye, tu ne endamê tu hêzekî polîtîk e, tu weke şexsê xwe, weke yek ji wan seroketiyên eşîrê Şumer bi vî sifetê tu karê xwe û barê xwe dike û anha jî tu di nav cîgirê seroketiyê komîte pêwendiyê karên derve ê rêveberiya xweser. Ev yanî bi kurtayî nasnameyê we ji bo ku temaşevanên me bizanibin li gel kî em diaxivin. Ez dixwazim birêz beriya her tişt ev pirs ji we bike. Ji xwe îro bernameya me li ser helwesta eşîrên Erebê li herêma rêveberiya xweser. Vê dema dawî de em gelek dibihîsin, gelek nexweşî derdikeve, hinek carna problem, alozî falan ew e. Beriya ku em ê têkevin kurahiya van problemê ku li me re heye. Em dixwazin eger îmkan hebe tu ji me re bibêje li wî herêmê, li herêma Cezîrê çiqas eşîrên Ereb hene, Ereb çiqas ji sedî de di em ê bêjin herêma Heseke, yanî dema ku ez dibêjim Heseke û Qamişlo û wan deran û nisbetê wana de ji sedî çiqasî û evana de ji ku dê hatiye. Dema ku ez dibêjim ew rêveberiya xweser mentiqa herêmê rêveberiya xweser, ez dixwazim tenê mentiqa Cezîrê bêjim. Ez behsa anha dêr zor û reqa û falan nakim. Tenê mentiqa herêmê Cezîrê ê Kurda de. Ereb wan de ra nisbetê wan çiqasî ne ji sedî de, ji ku dê hatine û çawa gel Kurd li wê herêmê çawa bi hev dûre dijîn. Belê fermo, xuya ye nizanim problemê me di karê teknîkî heye. Em bisekinin. Mîvanê me ji xwe ji Qamişlo tevlî dibe û bi rastî jî heta anha di nav programê xwe de bernameyê Rûpelên Rojava çiqas ji me hatiye ez ê bêjim belkî hemû mîvanên me ji welêt tevlî me dibe. Ji bo wilo problemê elektrîkê problemê înternetê çêdibe va dîsa çêbûye. Ez nizanim birêz Fener eger te Pirsa min bihîst yan na? Ez dubare de bikim yan te pirsa min bihîst ya? Pirsa min ew bû ku tu bikaribe ji me re agah ah belê kerem bike. Eger te bihîstiye fermo kerem bike. Min bihîst belê û ez gelekî şukra te dikim doktora ser vê sualê. Nisbetê min teban ez îtîzara xwe dixwazim. Beriya te bername teqediman te behsa min ez însaneke ereb im, eşîra Şema me. Yani bi mewdûa taban nisbetê min de ez dibêjim luxeta min kurdî belkî ne gelî kwîr be an wadih be nisbetê muşahîdîn e. Ez îtîzara xwe dixwazim lê ez ê muhawele bikim heta ji min bê ez kurdî biaxêvim carna gelekî ji aliyê erebî nêve derkevin lê divê qusîra min nenêrin. Nisbetê suala te doktora nisbetê ereba menteqê taban menteqekî Eşaîr, gelek eşaîr lê hene. Menteqa Hesiça em ê behsê bikin e, muhafaza Hesekê, menteqa Cizîra Sûrî. Em ê behsa eşaîrê bikin, eşaîrê wê gelek in ededê we. Eşaîr dibelişe ji menteqa Hesiça û menteqa Rîfê Hesekê û Cinûbê Hesekê, gundê Hesekê, dûrdora Hesekê eşîrek mezin heye, eşîra navê wê eşîra Cibûr e. Pişt û eşîra Cibûr menteqa em ê veger menteqa Şerq Rojhelat. Mantiqa Cizîrê, mantiqa Wista ew mantiqa Qamişlê ew mantiqa girêdayî eşîrek mezin heye eşîrek navê Eşîra Tayy El Arabiyê. Em ê bero hudîdê Iraqê, sînorê Iraqê biçin eşîrek li wê dê heye eşîrek ew jî mezin e eşîra Şemara ne. Taban gelek eşîrê E'dadê we piçiktir ji va eşîra bi şekil am bi unwanê mezin in û eşîrê mezin di menteqê di herêmê de herêmê menteqa Cizîrê ev eşîrê reîsî ne gelek eşar û furayê piçik hene em qusîr ji we dixwazin wextê me navê we neanî ser ziman. Taban nisbetî eded û îhsaiyat ew îhsaiyatê deqîq û e'dadê deqîq cem me nînin lê nisba eşar eşarê ereba û nisba ereba Cizîrê Teqdîrat in taban ne kêmî 60% di mantiqa Cizîrê de ereb in. Eşarê ereba di mantiqa Cizîrê de wicûda we kevn e beriya sedê salan e. Beriya Pardon, bibhore ez peyvê te qut dikim. Te gotiye nisbetê wan li gor sukkan 60% yanî Kurd û Aşûrî û falan û ew hemû nîne 40%. Taban ev tedbîr ne min feryad min ji te re got min got ew îhsaiyetê derî Û ew jî tu behsa tenê muhafazet Hesekê û falan dikî yan tu tê de mintiqa herêmê Dêrzor û Reqa û falan tu tevlî dike? Na heta niha ji te re behsa muhafaza Hesekê dikim. Belê Hesekê. Tenê muhafazet Hesekê û heta Qamişlo û Dêrîkê û falan. Ev hêjmara te hêjmarek teqrîbî ye taban ne deqîq e teqrîbî ye em dibêjin îhsaiyet. Belê. Yanî ereb ji kurdan de li wan dara gelkî zêdetir in. Belê min fêm nekir deng teze nayê. Min got yanî ereb li wê herêmê Heseçê ji kurdan zêdetir in. Belê. Kurd li gor ê te kurd çi qas ji sedî demekî li wê herêmê? Li kû dirê? Li Heseçê. Muhafaza Heseçê temam. Ey wellahî ev min dibîstin beriya min got te nisbetê me îhsaiyatê deqîq tune ne ew îhsaiyatê deqîq bi arqama ew tune ne. Nisbetê Kurda taban Kurd berê beriya vê fetrê beriya fetra wehdê û bidayeta tekwîna Sûriyê Hedîde Kurd di Cizîrê gelek bûn lê Kurd hala feterat pişt wê fetrê hicreyî Kurdî çêbû bi tîcah tu zanin bi tîcahê Ewropa bi tîcah li daxil Sûrî Taalo gelek mudayeqa çêbûn li hicra Kurdî Cizîrê ser va 50 salê bihorî zêde bû li xaricê vê menteqê nehwê daxil Sûrî û bi tîcahê Ewropa û bi tîcahê gelek deran. Lîdalek ededê wan dibêjim niho gaye teqrîben 35% heta 40 yani teqrîben ededê bes ne arqam min deqîq nisbetî me dibêj te îhsaî deqîq te an nisbete bi arqaman erê. Belê, belê, fermo, baş e, belê. Tamam, anha ez pirsekê din bikim. Ew Erebên ku li wan darayê dimînin. Ew sukanê ê ku wan dara ê eslî ne yan hin ji wana de ku dibêjin ji wana re Ereb el Xumer yanî ew piştî meşrû'ê Hîzam el Erebî û falan te dît nîzamê rejîmê Sûrî xwest ew meşrû'ê kemerê Erebî çê bike û weke din barajê Reqa û Tebqa çêkirine gelek Ereb ji wan herêmên aliyê nêzîkî Dêrzor û Tebqa û Reqa anîbû bi cî kirine di nav mentiqa Kurda de. Ev Erebên ku hûn dibêjin ew Erebên kevnê ku li wan dera yan ew Erebên vî dawî de wan anîne danîne li wir? Nisbetî Ereba dane eşîrê ji menteqê û kevn di menteqê de beriya ehdê zîraetê û beriya wextê çandiniyê hê ser wextê rehîl û nezîl û merayê û thera û heyanî ev Ereb mewcûd bûn hicrawa ji cinûb tenaqul bin neqlawa neqaba li badiyê Sûriyê û li badiyê Iraqiyê beriya hudûda ser eyamê dewleta Uthmanî tenaqul bi hurriyê neqaba va sînora û va neqaba badiya Sûrî û badiya Iraqê tenaqul merahî. Nisbetê ev eded min hom ji re got bi nisbetê 60% taban fetra 70 و 60 de û fetra hesabê qewmî derketin û wehdê المصرية السورية أيام الوحدة والأحزاب القومية دركتن سر ساحة سوري طبعا منطقة جزيرة تغيير الديموغرافي ليش بيان بينجيدا وبيان بينجيدا نسبة الكردان نسبة نكي 50% بس بشتوي طبعا موضوع ديجي يكون موضوع قومي موضوع. Tegyîrî demografî çêbî, mintiqa Hîzam el Arabî çêbî, lê te gotin neam hin gelekî eşairê mintiqa Dêrê û Rîfê Helebê anî mintiqa Kurda. Meşhûra meşrû'ê meşrû'ê bi me'rûf bi nisbetî me şîmalê Cizîrê mintiqa Kurda ew mintiqa Kurda ne bi sedê sed Kurd bûn nû ew mintiqa teqrîben destê gelekî eşairê wafid ji mintiqa Reqê û mintiqa Dêra Rîfê Helebê neam. Belê, belê, baş e. Anha rêveberê piştî şoreşa Sûriyê rewşekî wiha çêbûye li mantiqa Bakur û Rojhilata Sûriyê. Kurd li wan dara weke dibêjin hinek wiha navê wê dikin Siltetil Emrul Waqi weke rêveberiya xweser li wir pêk anîbû xwe îdare kirine ji xwe gelek cihên din ê Sûrî jî Talan û xerabî û damar û şer û nizanin sultana maye û alozî û falan yani weke ku hûn dizanin va dibînin li Sûrî çi bûye. Herêmê Kurda da kêm zêde rejîm xwe ji wan dara 2012 de xwe kişandiye hinek dibêjin ew rêveberiya partiya PYD wê şerê de li hev kirine hinek dibêjin ku rejîm ihtiyacê wî bi leşkerê wî hebû ji bo her derekî din welhasil meqsed Rejîm ji wir derketiye. PYD li wan dara jî dest bi xebata xwe kiriye û hêdî hêdî êdî rêveberiya xweser û mesad û falan li wan dara çêbûye. Bernameyê yekemê ê rêveberiya xweser ne ê yekemên lê ez ê bêm tenê li ser vîna de em dikarin hemû di serî de teqîb bikin ji xwe ji bo me îro ji bo mijarê me ne gelek muhim e. Lê di marsê meha martê 2016 li Rimêlan Rêveberiya Xweser mesela federalîzmê elan kirine elan kirine. Li wê federalîzmê helbet yanî Kurda piranî hebûn lê belê Ereb jî eşîrên Ereba li wan dara Erebên mukewin el Erebî ê ku li mentiqa Kurda li mentiqa Cezîrê ew jî tevlî bûye Aşûrî, Ermenî, hinek Turkman yanî çiqas kes li wan dara bûn tevlî vî Civîna Rimêlanê û Rêveberiya Xweser federalîzmê elan kiriye. Ew federalîzmê ku elan kiriye, hevalên teknîsyen hûn dikarin ji kerema xwe xerîta yekemên bînin ser ekranê ke em nîşan bidin. Xerîta yekemên ji kerema xwe. Îcar ez bira dike wala. Ew federalîzmê ku elan kirine mentiqa sê der dixwestin. Mesela Hesekê û Kobanê û Efrînê. Her sê mentiqa ê cihê ku piraniyê Kurd ku lê dibin dixwestin federalîzmê li van dera çêbibe. Hûn dikarin ew xerîta di du bînin ekran ji kerema xwe û dûvre ê sisê. Ev ê duyemên hûn dibînin ev bi kurdî ye. Ev ê sisê jî binerin ew nuqta li jêr ê sor cihê zer ew cihên ê eslî cihên kurda de piraniyê kurdî û ew ê zerê dawî de ew Efrîn e. Yanî xwestin federalîzmê li her sê kantonê çêbikin Cizîrê û Kobanê û Efrîn e. Lê îro weke şeklê rêveberiya xweser û mesed falan daketine heta piştî têkçûyîna DAIŞ'ê Reqa û Dêr Zor û heta berbijêr êdî ev hemû bi hev re dikevin di nav mantiqeyê herêmê ku dibêjin îdara zatiyê rêveberiya xweser. Ji kerema xwe hûn dikarin xerîta rakin belê. Îcar Birêz Fener, pirsa min ew e. Yanî di serî de Rêveberiya Xweser xwestin mesela ew meşrû'ê federalîzmê ji bo herêmên Kurda de, her sê kantonên Kurda de cihê an zêde Kurd lê ne. Lê îro em bala xwe didin ku hêdî hêdî ev projeye pir berfireh bûye piştî têkçûyîna DAIŞ'ê û hêdî dadikeve mentiqa Dêrzor û Reqqa jî û heta ber bi belkî bi Hejîn û bi Bahozê. Xuyayê jî ew kesên Ereb ku li van dera ne hemû gelek ji wana de ji vî projeyê nerazî ne. Her wiha jî gelek Kurd jî jê nerazî ne. Eger ji bo Kurda de gelek kesên Kurd berê jî digotin îşê me bi reqa jî tune û falan ew fikir zêde belav nebûye ji ber ku digotin yanî gelkî girîng e ku Kurd li hembera li xîlafê DAIŞ şer bikin û cihê wan nemînin. Yanî ne mumkin bû ku Kurd Kobanî rizgar bikin û têkevin biçin heta sînorê Hesekê û li wir li mala xwe de rûne û bêjin temam. Êdî karê me xelas bûye. Madam xelafê wilo li Reqa di niqaba wana de heta 80 kîlometr, ew DAIŞ karibû carek din dîsa êrîş bikire. Yanî Kurd neçûn êrîşê DAIŞ nekirine, ew hatin êrîşê Kurda de kirine. Kurd xwe parastine. Ji bo ku tu bikaribe xwe biparêze heta dawî ji xwe tu mecbûr e sînorê xwe ewleke kurdî ya wê nade bike parastina wê bike yanî amin bibe. Û ji bo min re bi qenaeta min weke şexsî ew şerê li Reqqa û heta Hejîn û heta Bahoz ji bo ku bi carekî DAIŞ'ê ji ortê rakin karekî ferz bû û bi gomana min gelek lazim bû divê ku ev vîna de rexna nekin. Ez ê vîna de rakim di ortê de. Lê mesela ku tu biçe şerê DAIŞ li Reqqa bike, dêr zor bike ji bo ku tu şerê wan dûrê xwe bixe tiştekî û tu biçe li wan herêma tu bijî bibe û tu li wan de ra sultetul emrul waqi tu ferd bike û yan tu bixwaze projeyê xwe ê federalîzm yan rêveberiya xwe ser li ser wan mentiqeyên ereba ferd bike yan wan bikişîne aliyê xwe de ew tiştekî din e dibe projekî din e. Hûn çawa vîna de difikirin? Yanî li hembera vê proje gelek ereb jî li hember derdikevin, gelek kurd jî li hember derdikevin. Gelek kurd jî dibêjin îşê me li zor çi ye? Yanî îşê me nizanim li hejînê çi ye? Û erebên wan de re jî qismek ji wana de ew jî dibêjin em naxwazin hûn me berdin em dixwazin xwe bi xwe îdare bikin xwe bi xwe projeyê xwe deynin. Li hembera vîna de dîtina te çi ye? Tu li ser weke dibê li ser erdil waqi yani wan de ra dijî tu çi dikarî ji me re li ser vîna de bêjî? Belê, ez te re basa mewduayê bikim. Ez dibêjim mewduayê îdara zatî, tesîsa îdara zatî, bidayeta tesîsa îdara zatî di 2014 de îdara zatî fikra wê Ne mewduayek qewmî bî, ser qewmî bî, mueyen kurd bin an ereb bin an ne. Îdara zatî gelek mukewînatê Cizîrê de hene, kurd in, ereb in, siryan hene. Îdara zatî ser va mewduayê ne ser mewduayek irqî derket. Ser va mewduayê eva her sê çar mukewimê, mukewinatê menteqê, eva qewmiyatê menteqê, qewmiyatê irqî an yê dînî di menteqê de ji va sê çar qewmiyat û edyana rawê îdara î'lan kirin ne ser esasek qewmî ye. Lîzalik eşaîrê eraba û kurd û ehzabê kurdî teban ne bi şekil umûmî hin ehzabê kurdî û ehzabê siryanî muşareke di îdara zatî kirin ke meşrû'ek wetenîye came li cemî'ê mukewînatê vê menteqê ne ser esasek qewmî bû. Felîzalik kam rîsala wa yanî mewdu'ê tehrîr û herba irhabê û herba DAIŞ va her sê çar mukaweme bi yekûdi re şer kirin wecihê irhabê û karîn menatiqê xwe rêzgar bikin û berdin irhabê mulaheqa irhabê bikin heta menatiqê xwe heriran di vê menteqê. Mewdu'ê ev hudûd, ev kurd e û ev ereb e, ev mewdu'ê vê mewdu'ê di îdarê de ne mesûl hene û gelek menatiqin hene di vê mentiqa Cizîrê de û şimal şerqê Sûriyê menatiqin mutedaxil in. Mewdu'ê menatiqê di cana dimîne gundek ereb e, gundê milêwî de kurd e, beled de ereb û kurd û fila bi êkûdi re dijîn û cihê wan di êkûdi re ye teqrîben 100 salê wan e bi êkûdi re ne. فموضوع التخندق القومي آن فكرة قومي بآن إنه إدارة كردي بقى فكرة نه موجودة التأسيس إداري ده لذلك قلق مكوناتها مساهمة بتشكيلها في إداري كده سر أساسي دركة طبعا خلاف كردي هو سر الموضوع أحزاب كردي هنا اتجاهها وقومي بعد تقول موضوع إنه موضوع إدارة ذاتينا مو مشروع كردي مشروع ما كردي بإدارة عن إقليم فيدرالي كردي به مشروع بيدة وأحزاب بيدة وعرب وسرياني غيره مشاركة بإدارة بكنا أو مشروع مشروع ما إنه أم تشوى بكار يقدر قبيل بكنا أم تشوى بكار يقدر بيجين يقدر تعايش سلمي يقدر بكنا أم هركس ضمن حقوق إخوة وضمن حفظ الكرامة وضمن حق الفرد والعيش المشترك. سبب أساسي إدارة ذاتي دركت سبب أساسي. أم بكت موضوع الصراع القومي عن حدود القومي أف كرد أو أف عرب أو فلا أم هنجي بكت عن حرب لا سمح الله حرب أهلي. Di منطقة جزيرة ومنطقة شمال شرق سوريا، لذلك من سياسة إدارة ذاتية أم نكمل في صراع أهلي وصراع عرقي وطائفي في المنطقة. إذا ما رابع أطرح عام دركت إنه أم جميع مكونات في تنوع عرقي وديني أم كان قدرة بيجي بلدي خو بحررين أساسي نوع لا مركزي وفيدرالي والأمة الديمقراطية، وشعاراتي طبعا قال لي أحزاب كردية هنا بيري شعاري ماشي. أما مشروع كاري بمينه واستمرار بقى ما الصراع السوري ده ما خط قياس سيا ما دستان موضوع ند موضوع النظام وند موضوع معارضة. طبعا هردو طرف جي انه حاليا مشاريع ما جميع رفضت، يعني إدارة ما ذاتي رفضت، يعني اعتراف هناك كنظام كمعارضة سورية. أبخت إثبات كر بما أنه مدير صراعات عرقي وطائفي وأب حربة سوريا أبدا صار تقريبا دس بيكر تقريبا. أما المنطقة شمال شرق سوريا طرحان إدارة ذاتية أو شعارات ما بنذكره أو النضال ما كره أو تضحيات ما كره بجميع مكوناتها مكارية في منطقة أمنها الانصراع عن شرق عرقي عن طائفي عن عشائري في منطقة ذا شيء. جميع أبناء في منطقة بعربي خو كردي خو بسرياني خو سلاحي وحيد ما شريخ كرمة بري سلاحي خو دا إرهابيا. مكاري جميع مناطق ريزقار بكر وأنتي إرهابيا حتى مقام رقة عاصمة وحتى مقام باغوز ومنبج. في سرقة أساسي مشروع ما حتى أنه مستمر سر واقع عن بين تقريبا رقمك صعب سر ساحة سوريا. باشا سپاس. ليه يعني بنا أو صراع هون بيجن براستي جي از وها باور دكيم كو أو هريما باكور ورجلاطة سوري منطقة أنزدة معقدة لسوريا. وكذا بيجين الدول الإقليمية يعني دول الناف نتويجي. ما أندكارن ببيجن يعني تشتكي بربال كيشة حمو بهفرة الرقابة المنافسة السروان هذا. وأندكارن ببيجن يعني وكا بوزيسيون عشيرا عرب المنظرة سي بارچابونه قسمك جوانا دارسه وكا وكرم كريا تبلي ريفا بريا خوسا. أبانا دا جي تبلي هيزن قصد. تبلي وان بونا ولا برا داعش جي شركرنا ودبينين بروجي ريفا بريا خسر بروجي كي البيش أو جي نلسر وكتاغوت بنجهكي عرقي ولسر مسألة وك هفية دين وقول ونتو وسربستية جنا وعلمانية ونظام يعني أو بروجيكي جبوان جي دبينن أو بروجيكي البيش أو جي تبليبونا ليش آليكي دين تشتكي بر مهم هيا. يعني مثلا أنها عشيرة عكيدات وبكارة حردوجي الوان دارا الويل المنطقة قسمك جوانا دا بآلي ريجيم وإيران. بوان نواف البشير تدي چەکدار چێکردنا و لە هەمبەرا ئیدارە ذاتیژی داخویانی کردیا و konferansakî çêkiriya û gotiye êdî ji îro bêve em takuşîna çekdarî li hembera Qesad û li hembera Amerîka em ê bikin ji bo ku herêmên xwe rêzgar bikin. Qismekî din jî evana da jî bi destê Tirkiye yani beriya demekî tarîxa wê 14 Ağustos 2020 ji Medîna Şanlî Urfa li wan dera jî Türkiye destek kiriye ew encûmanê bilind ê eşîrên Ereba çêkirine û li wan dera êdî dest pê kirine eşîretên Ekêdat taybetî beyanekî derxistina ew jî gotina qesd li wan dera kuştina serokên eşîrê destê wan nav wîna de heye. Ew dixwazin petrolê wê mentiqa wê herêmê petrolê dêr zor bi taybetî bigire destê xwe û tiştekî ji vîna da parva nake bi eşîrê li wan dera. Em dixwazin qesd ji wir derkeve, Amerîkî derkeve û em naxwazin rejîm jî vegere wir û van Tirkî kirine gotin bila Tirkî were têkeve wan dera wir rêzgar bike. Yani ez dixwazim ev tenê min nimûne daye li wan dera bûn sê parçeyên. Sê parçeyên di nav wê herêmê û hemû bi hevdû re dikevin weke dibêjin reqabetê. Gelo rêveberiya xweser dikare li wan dera bi rastî proje xwe pêk bîne û bi ser keve. Ne tiştekî gelek gelek zehmet e eger em nebêjin mustehîl yani qet namumkin e. بله نسبتي عشيرة تشتتا بحث كده انه انقسامات. Eşîretiyê qismek li bir min û qismek li wir min û qismek li Taban eşîr ciz eşîrê ereba cizek ji mujtemeyê Sûrî ne. Mujtemeyê Sûrî munqesim in. Li gelek atraf, muwalat in, muaradayê, ecendê duwelî, duwelê iqlîmî. Ev hemî ket saha Sûrî de weke gel Sûrî parçe parçe bûn. Nisbetî her menteqekî îtîcahek mueyen e. Nufûdek ji dewletê li menteqekî heye nufûdek ji Îranê re heye, menteqekî heye kete nuhû nufûdek ji Tirka re heye, menteqekî heye nufûdek ji nîzam re heye, Rûsî. Ev dewletê ser saha Sûrî teban înqisam, ew înqisama çî bî, ew şerê çî bî taifî û irqî li menatiqê Sûrî de şerxê îctîmaî çî bî û înqisam di mujtemeyê Sûrî bi şekil am çî bî. Fe eşair cizkî ji mujtemeyê Sûrî ne. Lîdalik eşair jî ketin pê înqisamê de. Eşairê Sûrî Menteqa Cizîrê û şimal şerq Sûriye menteqa Dêrê û Reqayê beriya nuh teqrîben 90% ji menteqa Cizîrê û li Reqa û Dêrê ket destê DAIŞ de. Eşairê Ereb li wir hêne. Menatiqê galibîya Ereb in û eşairê Ereban in. Wed'ê eşaira Ereba ne li wed'ê meselen wed'ê Kurda û Siryanan e. Wed'ê we eşair in, tenzîmatê we yê siyasî tunîn in, ehzabê we tunîn in. Terkîbekî eşairî ye. Ev terkîba eşairî ser 50 sala bitir vextek ji nîzam, ji ehzabê qewmî, ji ehzabê yesarî ser va eşîra hebû. Teştîte wê. Ev mefhûma eşîrtiya berê, ew eşîrtiya xurt û yek dest bir nema. 50 sala teqrîben şerê wê hat kirin. Teştîtî daxilî cî bû ji ehzabê qewmî û ehzabê yesarî. Daîmen kane eşîrtiyê wextê dê eşîrtiyê nisbetê ehzab û nisbetê encûman nisbeta hukm ji ehdê wehdê Sûriye Misriye heta bigê ehdil Be'th û ehdê Halî. Daîmen kan hicûm ala eşîrê û hicûm dikin eşîrê û eşîr عبارة عن تخلف، عشير عبارة عن رجعية، عشير عبارة عن تمنع الوحدة الوطنية، عشير ناهي وحدة قومي چێدب. لذلك عشير gelek ecêzê dewletê û ehzaba tedexulê bişanê eşîrê kir eşîr bişekil am eşîr ne ew eşîra hevgirti û ew eşîra qewî heta rumûzê eşaira jî ne ew rumûzê man lê berê rumûzê. Taban pişt û mewduê îstîlayê û îslahê ziraî û temîm û qewanînê îştirakî derketin gelek emwalê zuemayê eşaira û wecihayê eşaira jî bêmal man bêîqtisad man. Ew jî tesîr dida eşîrê. Ve wextê eşîr giha wê merhelê, ser 50 sala hicûm ser eşîra bi şekil am, ew adat û teqalîdê eşîrtiya berê nema. Tedexul gelekî ecinde çêbûn, encindê ehzaba û ehzab siyasî û nîzam û emin û gelekî îtîcahat li ser eşîrê şixulîn, eşîr giha merhelekî ma şeklek heykelî. Ne ew eşîra beriya 50 ew 60 sala. Û delîlê vê tiştê wextê ketaybê irhabî hatin mantiqê, mantiqa Şerqê Furatê û mantiqa Eşayira tehdîden, ev ketaybê irhabî lê bi ereba dibêjin bi sur'a û bi selase îhtilalê wê mantiqê kamil bê muqaweme, muqawemekî teqrîben muqawemekî la tuzkar. Yani ew muqaweme zêde ضد va ketayba tune bû. Leno wed'ê eşîrê bil esas wed'ek munqesim e. Tedexula muhim Pardon ez li vir peyvê bikim. Em biçek kûrtir biçin vê meseleyê. Ji xwe min dixwest ez wê dûv re bipirsim te anîbû zimanê. Bi rastî jî anha hebûna Daeş yanî li van dara mesela ez dibêjim li ba me li Ewropa falan hinek kes ê ku analîzê dikin, tehlîl dikin weda em biçek ji dûr gelek carna bi nazariyen tehlîl dikin. Ez dixwazim ji devê we bibihîsim. Hûn li ser erdê ne. Gelo anha Daeş ji bo ku were û li Reqa jî bibe û li Dêrizor û li hinek menatiq dibêjin eger qaîdê şe'biyê, hadînê şe'biyê yanî bingeh ji wan re nebûye nîkaribû jî bûbû. Gelo pirsa min ev e, bi rastî evana de hadînê şe'biyê ji wan re heye yanî xelk dilê wan ji wan re dixwestin ew eşîrên ereba ew mukewin el erebî ku li wir bû ew bi projeyên Daeş bawer kirine û piştgirî kirine yan jî bi zorê li hembera wan bûye. Weke din eger bi zorê kirine qet ew li hember derketine. Yani mesela me hinek carna dibihîst ew eşîrekê heye Şeêtat. Ew Daeş bi hev re. Gelek şerê wan pir mezin û gelek kes ji wan hatine kuştine. Ev me bihîstiye. Lê ji derva wana de gelo kesên din li hembara DAIŞ derketine û eger derneketine ji tirsa de yan bê çare ew xwestin DAIŞ were yan bê hemdî bi zorê de li wir ferz bûye. Dîtina te li ser vî mesele çi ye? Belê nisbetî mujtemea eşayira nisbetî teterruf dînî marûf in. Eşayir yanî ehlê beleda û ehlê hadr, el-hadara kêmtir in nisbetî teterruf el-îslamî ew duxûl bil-metahat wel-eqaid el-deqîqe binisbe nefsine. Yanî eşayir ew ne mutezemit in dînîyen. Nisbetê eşayirê mantiqa şimal şerq Sûriyê û mantiqa şerqê Firatê ew eşîr ew îtîcahê dînê wî bû. Îtîcaha we ya îslamî an ya dînê îtîcahê mu'tedil bû. Ne ew îtîcaha muteterrif. Taban nisbekî daîl hê ji eşayira Mewdu'ê wan teterruf ew jî wafid in ji duwelê cîwar, ji Xelîc, piştû şerê Amerîka û Iraqê û înhiya û Bexda û siqût Bexdad hingê new'ek ji teterrufê derket ji menteqê nisbetî cîhad ضد المشركين او الجهاد ضد الغرب والجهاد ضد امريكا. Eşayirê menteqa Cizîrê bi şekil am em bêjin Cizîrê xwe em bêjin Cizîrê manaya em behs ji Reqayê heta bigî Hudîdê Iraqê. Menteqa Cizîrê ew întima ew eşayirek întimayek besît bû ne ew terkîbekî mueqed bû an terkîbekî dînî muteşedid bû. Mewduê ino ev eşayira hadinekî ji DAIŞ nena tekîd na nisbekî gelî kêm e. Yê întimayê DAIŞ kirin li zurûf el-ewz ew li qenaat eqaîdîye nisbe daîfe cidden û DAIŞ hat bi quwete sîlah bi sîlahê xwe hat bi şîr û bi xencer û bi tirs. Tu zanî DAIŞ wextê hicûm kir Iraqê elwî û firq kamil û muhafazat bi esra ma yumkin bi sir'eta gelek ketin. Ve mewduê irhabê û tirsa milat û feqîrtiyê û ummîye hemî dora xwe leyîst. DAIŞ taban hat û îhtîlal bi sihûlê bidûn ey muqaweme. Bes hada la yanî ev ne eno manayê wela eşîr hemî hadin û mueyîd in. Û delîla wê gelek delîl cem me hene. Wextê hicûm kirin ketayîbê irhabî û ketayîbê mutetarif hicûm kirin eşaîre gelek ji ehlê eşaîra li wê menteqê Bazdan an reviyan li wê menteqê berê xwe da menatiqê Kurda, menatiqe yî gelî amin û misteqir e. Dev ji menatiqê xwe berdan berê xwe dan beledê Kurda û menatiqê Kurda li emin û selamê digerin. Wextê ev eşayir wek eded hey kamil hey û hemî hadîne ji DAIŞ re û ji irhabê re û Nusra û Ketayîbê muteterif bilfeil em ê biketiyen ezmegî gelî ezmegî belkî zû xilas nebe bê sir'etê. لذلك اغلبي va eşayira مغلوب على امرها موقفك حيادي الصان سر موضوعه اشترصا طبعا مان مجبور بمين المنطقة خلا البندة خلا البلد خلا مجبور بمين بالتعامل موضوع التطرف نائب والله بين اجندة وحمل السلاح وكذا نسبة جلي ضئيلة عشايره وتنه بحث بالفعل اي خلاف شيء بين قضاء عشايره وداعش نظام السلاح داعش منظمة إرهابية متمكنة سلاحية وقلبي وقوي طبعا ترسانة السلاح جميسيلي كتير دستي ويدا وبديت كانت شعيبات حفصة عن حصة خورد هي چند روجا هاتن کشتن نسبت عشيري شصد عن حفصة خورد مي کشتن قلقل فبداية ترس هبو فقر هاي موضوع عشائري عرب المنطقة ده حاضنة طبعا مقولة بنا دريا خداي مقولة اللي ضمن كده نسبة عشائر. بله باشه. يعني أنها بریا بچکی جی و جنابا و تشتکی گوت تشتکی پر درسته و پر بالکشه. حتى دمك السوري بریا شورشه هدي هدي باندورة وتأثيره ورولا عشيرة كت وحتى كسن كو بحث عشيرتي ذكروا فلان وك انسان كي باش دمايا متخلف دهات ديتن وهدي هدي ابينا ناف جباكا سوري ادي دردكن. پشتی کو سوری چه بویه ام بالا خود ددن حمو كل الاطراف كدبجن حمو هزو طرفا خواستن جنوبا مجالس العشائر چه بكن انجمان عشيرة چه بكن او هشمندين عشيرة وفلان خورد کرنه جبر کو دو خوازن هر یکی دو خواز پلان خوا. Û muxetetê xwe de di nav de derbas bikin û eşîrin bigire aliyê xwe de weke me gotiye yanî Tirkiye ji alîkî û qiwel muarada ji bo ku li hembera Esad bimîne û li hembera projeyên Kurda de alîkî nîzam û Îran jî dixwaze wana de ji xwe re bikin ji bo meşrû'il Hîlal Şîî yanî ew mentiqeyên Cezîrê pir muhim e ji bo Îran ew jî dixwestin bigirin destê xwe de. Kurd jî rêveberiya xwe ser projeyekî wan heye, îdeolojiyekî wan heye. Yanî her kesî dixwaze ji alîkî ew eşîre weke dibêjin bû cihê ku ew eşîr red bibin û kesek bi wan têkilî daneyne bilekis bûbûn ew quwe titsabeq alîye. Yanî her kesî li ser wan de ew dike. Baş e. Ev rewş tiştekî wiha bûye lê ji alîkî din tiştekî mutenaqid ala erd li ser waqe heye. Weke red kiriye jî we gotiye em nikarin bibêjin îro ez di bawer kim ku ev durist e em nikarin bêjin ew eşîrên erebê ku li wan dera de ew fikrên radîkal muteterif ê Daiş li ba wan bû û ji bo wê çendê de dema ku Daiş hatibû ew ji wê re bûn hazir ne yanî ew mecbûr bûn xelk li mala xwe de bimînin falan bi çi hêzî de belkî teko teko hinek hebûn wê projê qebûl kirine lê gelek kesin mecbûr bûne. Baş e piştî ku van herême hemû rizgar bûne. Anha îro ev eşîr in û ew ereb in Reqa û Dêr Zor û Hejîn û Baxoz gelek bi gazin in ji rêveberiya xweser. Gazinên wan hene dibêjin meselen bi me re muamele muwatin himnetewiyê dereca du dikin. Menasibê ê esasî û resmî hemû li destê Kurda de Ereb naxin. Dibêjin ew menahijê tedrîs ku dixwazin li ser me ferz bikin ew li dijî bîr û baweriya me de em nikarin wêna de qebûl bikin. Dibêjin heta anha rê ji me re çênekirina av weke xelkê ne anîne, elktrîk tune, yanî weke dibêjin binyê tehtiyê ê jivatê piştî ku îtîlaf duwelî hemû hêz li wan de re her roj û her roj belkî bi sed hezarên parçeyên sîlah û debbabê û nizanim çi ye dişînin rojava me didît sîlahên pir mezin e lê ji alîkî din pere naxin ji bo ava bikin yanî we li wan dera yanî nîvê reqa û baxoz û nizanim çi hemû roxandine tebî ez dikarim bêre bêre bêjim Kobanê jî ava nekirine yanî reşiyê ew jî heye lê em ê vîna de bihêlin alîkî ez ji ber ku îro bernameya em dixwazim li ser gazina wan erebên ê ku li wir dimînin yanî ev ereb li wir gazin dikin dibêjin li me neheqî berê bûye û anha jî rêveberiya xweser neheqî li me dike û ew dewlemendiyên erdê me û petrolê me û falan bi me re parve nakin ji xwe re dibin. Tu li hembera vîna de tu çi dibêjî? طبعا نسبتي إدارة ذاتي ومناطق مناطقي رقة ودير الزور وعشائرها إدارة ذاتي هر منطقة إدارة يعني نفس أهلي وهي منطقينا يعني مجلسها ديريه إدارة ديريه نه كرد منطقة قامشلو آن منطقة عمدي چونه ديري وإدارة شكلنا تبي إدارة ديرة زوية مجلساوي يا مدني وما مجلساوي يا عسكري حمي أهل منطقينا حمي ديرينا العشائري وين منطقينا أجيدات بقارنا هو أسد ومجلس دير زوية معروفة نسبتي عشائر أهل منطقينا ورقة كذلك نسبتي مطالبة عشائر إدارة ذاتي وتقصير هي النقار بيشتنا تقصير راسته هي وأخطاء هنا وقلق أمور الندس إداري لنا وقلق مطالبة بعشائر والمنطقية مطالب حق مطالب حقيقية. نسبتي خدماتها نسبتي قوانينها نسبتي تكافؤ الفرص نسبتي قلق اتجاه مطالبي واشا بس امشي فترة طبعا فترة وجيزة نسبتي تحريري وين منطقي أو منطقة نل منطقة جزيرة مثلا منطقة جزيرة نك هو مرحلة الدمار والشر اللي منطقة رقه وديري لذلك انه منطقة جزيرة نسبتي وين منطقي طبعا لا بأس بها ابناء انه موضوع والله تفريق تفرقه عنصريا ولا منطقة غالبية كردينه أو منطقة عربية أو منطقة بالفعل شكل يشبو وداعش فترة صار بدو ما دوي منطقة ده. Îdarekê çêkir DAIŞ, DAIŞ îmkaniyatê wiha bû, DAIŞ karî heta seqafet û eqîda gelek mileta jî bixeyire li wê menteqê de. Mewdû herbek çêbû teban dema aile wê de îmkaniyatê îdarê ne ew îmkaniyatê bikar cemîê metaliba metalibê ehlê wê menteqê jî kar bînin û ci ser ci de ser bisekinin. Teban îmkaniyat mehdûd in, hisar hê heta niho şer û hisar hê nisbetî niho te got gelekî sîlah û ma sîlah den û tiştê ew sîlah jî ne vê mubalaxa îlamî ni wella Amerîka û an tehalufê dewlî sîlahê û tirsanê mezin û sîlahê theqîl û sîlahê giran den Qesedê ne bê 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 ew bê tesewur ye. Heta niho ew sîlah jî ne ew sîlah sîlah bi qetara ye. Nisbetî ew sîlahê theqîl û stratejî ne ew heqîqîya mewdûa nisbetî Qesed. Nisbetî menteqê û erebê menteqê û ev înqisamatê cedîd heta Îttihad el-Ewropî dewra vîya wê tê de heye û heta el-Wilayat el-Muttehide el-Hulefa el-Dol el-Tehaluf el-Muhareb de destê wê mewdûa de heye. Terededa Îttihad el-Ewropî تقرب من الإدارة الذاتية نزيك إدارة ذاتية بموضوع مشاريع أو موضوع سياسي حتى أنه أوروبا مترددة بالموضوع ده. نسبتي أمريكا أو تواجد الأمريكي حتى أنه غموض الهيك نزيك إداري ونزيك موضوع سياسي ونزيك خدمات بشكل عام واضح أبجي دوابط الموضوع ده. لذلك اللي نرى عربي منطقي وعشائري منطقي حتى أنه متردد. لكن مسألة كردي لكن الفملة ولكن الفملة يعني رجل هون ورجل هون حتى انه اوجي نظام موجودة وايران موجودة واحتلالها تركيجي تهديد مستمرة. لذلك مواطن وعشائري وين منطقة كتنقل غير انقسام شاسع نظام مستقبلي وسياسي نزيكي إدارية فترة استقراري برياء صار بدو برياء احتلال تركي بالفعل. خطوات عربة وعشائر عربة باتجاه إدارة ذاتية خطوات باش بون وسريع بون. نسبة مشاركة ومساهمة مؤسسات الإدارية مش تهديدات تركا واحتلال تركا وغموض نمو بحث التردد الأوروبي والغموض الأمريكي. بالفعل والتواجد الروسي والنظام وإيران بلش أبناء العشيرة وأبناء القبائل العربية يتردد إنه أنا إذا قربت للإدارة شو هو مستقبلي؟ أخاف من الجهة الفلانية، أخاف المشروع. في عندنا تجربة زادت الطين بلة بجل العربية نظام كردي شوابيجن لأنه كرديان نسيتي بمنطقة أو صمتة أوروبي وصمتة أمريكي أجي قلب أمور رقم عشائر عربة ورقم كوني عربة بحشو بيجا هذا تجربة حلفاء إيوان تقريبا تخلي درجوا بردان بترك هذا من منطقة السوفيت بل درجوا بردان بل السوفيت ترك بين الجملة بل السوفيت نظام بقى. لذلك التصرفات الدولية نزيكي إداري تصرفات تشكل وكل حتى نو بالفعل أمجي لندرن ومواطن جي لأنه موضوع خدماتها بالفعل موضوع خدماتها حتى انه نظم المطلوب بالنسبة لمنطقه منطقة محتاجه عافية محتاجه كهربيه محتاجه طب محتاجه كل تشتغل. أو بنية تحتية إمكانيات إدارة أو إمكانيات أو دعم دولي جدا حتى أنه بريا منظمات حتى أنه انتظام بريا فترة بالنسبة لإدارة ذاتي ومنطقة والمنظمات الدولية كارت كسر عند إدارة ذاتي حتى أنه بريا دمشق وشاميتي. مساعدات ايش منطقية ومساعدات ناقي صديقين في المساعدات الدولية. ارقام خيالية الاتحاد الاوروبي وامريكا صديقين ناقي منطقة. وباخر محاولات ضغط الكلم منفذ الوحيد جمعه منفذ الكوجر واليعروبيه سيا نقابة موعد هذا ضغط الروسي الصيني هاد قرتن أو جي حميش موبايل. إرادة منطقي وتشتيت المكونات إنه بك من خلاف كذا وبك من طنجاية قال لي عراقيل وطنجايش إدارة لجتين بدي مشاكل داخل جد والمنطقة عشائرتها يقولون انقسامات وكل دولات مسابقات كسر عشائرها. طبعا نحب العشائر نحن نحرج عشائر. عشائر بيان موضوع أنظمة متعاقبة كانت أنظمة وطنية وحتى من الدول الجوار. دولة الجوار. عشيرنا وصل مروا لأن موضوع إنه منطقة عشائرية عربية جزيرة شرقي الفرات منطقة غنية ثروات باطن القلب بترول مياه قلب بمنطقة عشائرية. لذلك دي تقريبا توجه دولة إقليمية. شخيني. Temaen bê taybet e. Her kes bê qaîdegî cemahîrî ji xwe re çêkê, berê xwe bide kê exlebê mantiqê eşaîrê bî, berê xwe bidene eşaîrayê. Her mantiqegî mesleha wê heye, mihawelê wê mecmuayê ji xwe re eşîrê xwe ve girê bide. Diba eşîrê mantiqê. Lîderek siraek îranî heye, siraek tirkî heye, siraek nizam heye, siraek rûsî heye, siraek emerîkî di mantiqê de heye. Em ê di mantiqa eşaîre de li ber tarawatê wê û birataniyetê wê. Nisbetî şekl umûm eşaîra, eşaîrê di îdareyê de muşareke bi îdareyê kir. Taban murahenegê hebû pişt û hicûmê wella hicûma tirka ser Tel Abyad û serê kaniyê ino ev mewdûyê vê îdareyê înhiyar be û şerê daxilî ehlî çêbe neqaba kurda û ereba de. Quwa Sûrî Demokratî quweyên mezîc e ji va qewmiyetê Sûrî şerê xwe radin, Siryanî ne û Ereb in û Kurd in. Ev mucerred şerek çêbe ev quwa jî yên hiyar in, yên kesama çêbe. Lê li eks derket. Meşrû'ê îdara datî karî bisekin li we çêbê muamara mezin de. Ev tişta li jêra dixebitan nû çênebû. Eşairê Ereba hatin şer li serê kanî kirin. Eşairê Ereba ji dêrê hatin şer niqab şer muwaciha îhtilala tirkî û komelayê tirka kir yê ereb û yê kurd û yê siryanî yê ku da şer li mantiqa Tirk bi Spê û Tel Abyad efen li serê kaniyê û li Tel Abyad şerê ku da kir. Meşrû'ê bi edalet ma. Eşîrtî teban nuhu wufûd û hiwarat hene tumê îdara datî de. Em ser va gelek ser extaa bisekinin. Gelek metalî meşrû in. Nisbetî hiqûq el însan, nisbetî mehakiman, edem tekafu el furas, nisbetî emel, nisbetî gelek tişt hene di îdarê de em jî dizanin. Îdare zanin û yê ser mesûlê îdarê jî zanin. Gelek muewîqat pêşiya îdarê hene. Îdare emrê wê 8 sal. Nisbetî Cizîr û nisbetî gelek îdarê dî emrê wan 2 sal û 300 zanin, nisbetî dewleta ew nisbetî eqalîma 2 sal û 2 û 3 ne ne û firsa kafî ye. Lê mewdû hiwar ehm jî nisbetî me di îdarê de hiwarek erebî, kurdî, siryanî bi mukewinatê şerqê hiwarek hebe. Heta niho me mesel ser vê mewdûe hiwarek daxilî şerqê Furat niqaba eşaîra û niqaba mukewinata û ereb û kurd û siryanî hiwarek mustemir hê nêzîk gelek umûr hene. Ji xwe min dixwest ez li ser vê pardon bipirsim ev vî dawî de. Yani tiştê ku we tekerem kiriya hemû rast e. Yani em dibînin dîsa em dibêjin hêzên derve, dewletên derve dixwazin li wan dera weke mesela Serêkanî dema erîşî Serêkanî bûye ewana da yani gelek hêzin gotin tamam anha ew tecrüba wê têk biçin Kurd û Ereb wê bi hev kevin û xelas e. Ne wek tenê wêna de yani ana piştî ku eqd kontrayê petrolê di neqaba rêveberiya xweser û şerîketkî Emerîkî çêbûye û piştî hiwar li Kurdî li Kurdî yek rêza Kurdî we bi xwe diye ku li hembera li wan dera çawa problem derketine. Du heb serokên eşîrê li wir hatine kuştine, kes nizane bi destekî hatine kuştine, ji bo çi hatine kuştine. Yani welhasil mesela dixwazin tim û tim alozî li wê herêmê çê bibe û gelek dewletên derve berjewendiyê wan heye ku li wir aramî nebe. Problem derxîne ji bo daxwazên xwe pêk bîne. Nuqtekî din ku te gotiye ez ser vê jî tesdîq dikim û israr dikim li ser vîna de. Yani ne zû de ev herêm rêzgar bûne, ne zû de ew Daeş çûye. Di nav salekî 2 sal rêveberiya xweser hewqas imkanê wê belkî tune ku ava bike. Lê ev mesûliyetê koalîsyonê navnetewî tehaluf duwelî ez dîsa dibêjim li gor qewaid li qanûn duwelî ma ew teyara wan li wan dera roxistine. Pirraniya meheteyên av û rê û înşaat û malên xelqê de ne teyara Amerîkî û Fransî û tehaluf duwelî ê ku lêxistine. Ew tehaluf duwelî mecbûr e li gor qewaid li qanûn dewelî tawîzat bide, tadmînat bide, ava bike. Lê mixabin weke te got, yani ev tehaluf duwelî tiştekî nakin, Ewropî tenê rexna dikin. Ez ê vî jî lê zêde bikim. Tu dizanî beriya demekî ne zû de min raporekî li vir li Fransa dît ez bê şaş bûme. Min dît li hembera yekî de weke ez ê bêjim irhabî mehkeme vekirine û dibêje evîna de tevlî hêzên YPG li mantiqa Ereba. Li Dêr Zor wan de re şer kiriye û ceraim herb ضد العرب kiriye. Tu xiyal dikî? Yanî ew tiştekî hetî ketiye, tiştekî nuha. Welhasil ez vê mesela bigirim we nuqtekî gotiye, we gotiye anha divê hîwar hebe, diyalog hebe. Rast e ew piştî aloziyên dawî de di meha Ab 2020 beriya du sê meh piştî kuştina van her du serok eşîrê, Rêveberiya Xweser hinek gav avêtin, gavên erênî bi ê min e û bi rastî baş kiriye, ez pîroz dikim. Yanî yek ji wan de mes'elet el-menahij. Piştî ku xelk li hembera wan derketine gotin em van menahij qebûl nakin, naxwazin, rexneyên xwe li ser vîna de gotine, Rêveberiya Xweser gotin em ê vîna de bisekirînin. Gelek efû derxistine, gelek kes ê DAIŞ'ê ê ku girtîne ji bo xatirê eşîrê Ereba dana wan derxistine ji hepsê de weke efû û bi ê min jî ew jî gavekî erênî û baş e ji bo musalaha wetaniyê yanî ew jî baş e. Jina derxistin ev jî ev nuqtekî rexneyekî min pir mezin e li ser Rêveberiya Xweser. Yanî gorê 21,000 jin û zarokên Ereb e ê ku ji Baxoze û Hecîn û falan girtine û avêtina hepsê de. Heta anha do sal Rêveberiya Xweser çima jinên Erebe digirin? Baş e hûn mêrê wan digirin, mêrê wan şer dikin. Hûn mêrê wan dikujin davêjin hepsê de nizan çi ye? Ev dîfa'il meşrû an nefis ew tiştekî baş e. Lê îşê jina û zaroka ê Ereba hûn bigirin û li cem xwe bihêlin ji bo çi? Yanî anha wan berdan ew jî gavekî pir baş e. Gavin datînin û diyalog vekirine. Baş e ev diyalog ew pirsa min dawî bibihore zêde ez axifîme. Ev diyaloga dawî ê ku Mesed dest pê kir bi wan eşîrê Ereba giha kîjan dereceyê û bi te hêvî ji wê diyalogê heye? Em dikarin bêjin ku hêviya aramî ji bo van herême heye û ew tecrûba Rêveberiya Xweser û birayîtî û ê ku projekî nûh li wan de re çêbe wê bi ser keve, ew hêvî heye. Belê nisbetî mintiqê hêvî hene taban. Mintiqa me mintiqa eşairê ereba kedafa mintiqa eşairê ereba û mintiqa qibletê mintiqa nisbetî me eşaira eşair çi dixwazin? Tişta muhim taban dewle cendê duwelî û tehrîr û îxtiyalat çêbûn ji ber herbek ehlî çêdin niqaba eşaira û niqaba mixewinan ev muamara heye em zanin û textît û li beth el fitne li bab lê vê wehdê vê meşrueyê xirakirin ev hemû jî heye. Nisbetî me ke îdara datî ye û ke mujtema û ji heqê eşaira û ji heqê mujtema cemî enwayê eşaira û ji xeynî eşaira mutalaba û bab bi tîceh îdara datî bikin nisbetî gelek tişt hene kê min û em jî zanin kê min hin hene destê me de ne em muteexir in û hin hene ne destê me de imkaniyatê me ne ew imkaniyatê bigihîn va amûran cida safî bikin. Tişta destê me de bi nisbetî îdara datî bilfeil gelek hene nisbetî qewanîna gelek qewanîn hene pêya nava nisbetî menatiqna menatiqna pê yanî Mintiqa Kurda, mujtemeyê Kurda belkî gelek qewanîn hene cem Kurda bimeşin lê cem eşayira nameşin. Ev jî temîn qewanîn bê tiştî di mewzûê de hebe, bê îstîsnaat gelek qewanîn hişk de hebin. Hin hene qewanîn bilfiil ne di wextê xwe de ne. Geriya îdare ne dibe wextê bi şerê û irhab û neyar û fitne û herbê daxilî û tehrîb daxilî gelek qewanîn hene yanî Cana nahêle mujteme an eşair bigihînê gode. Yanî hin gelek qewanîn hene ne zarûrî di vê wextê de bin. Ew xwe zarûrî ne mewcûd in lê bi hemû qanûn jî dereke di fetregî silm û îstiqrar an û qewanîn ne dereke di fetregî belbel û edem îstiqrar û edem ru'yetek siyasî tune bin. Gelek umûr hene taban me axivin ser îdarê. Îdareya nisbetî xibarata û nisbetî îmkaniyatê fennî û nisbetî الشخص المناسب بالمكان المناسب ئەو جی ماخری سەر ئیدارەی gelek eşxas hene ne mutemekin gelek eşxas ne ew dibê mewqe'ê datin lê gelek hene umûr îstîcal çêbûn û beyan û ev tereddudê ereba jî destê we de eşayê ereba teredduda wa iqdama wa nisbetî îdareyê ew jî sebebê di mewdû'ê de gelek ereb gazindê wa hene eşê hene û filan kes ne wecîh e filan kes ne ew însanê paqij e filan kes tarîxa û keda keda mewdû'ek şexsî ye filan kes şehade vê re tune filan kes îmkaniyatê fenî tune ne ew jî gazindê de eşayê ereb û minatiqê ereba hene ev hemî jî teban destê îdareyê de ne jî mewdû'e bê hevkirin. لموضوع خدمات وموضوع البنية التحتية وموضوع الكهرباء وآب فترة هي راتبه، امكانيات ماليه راتبه، دعم دولي راتبه، ومجتمع دولي والتحالف الاتحاد الاوروبي والامريكي مقصر بالنسبة لعوائل السلامة، بالنسبة لعوائل الموجود المخيم. ادارة طبعا قالك دفعات عوائل سوري بس المشكلة من بسهولة. قالك انا عوائلنا هنا جين وزاروا المخيم ده، انا فترات صار 3 سال از مطلع مثال بالمرجزي دارينا مطلع مثال. قالك عشائر هنا ناين عوائل داعش ناين اجبار انه ثارات وانتقام، يعني عشان يبيج والله عائلة فلان كسر زمان موضوع ثار حتى انا للاسف قالك عشان يعني انه والله فلان عائلة وفلان زارو وفلان جن رقا فلان كسر، والله قبيلنا كان بقرة جيخوا وواريخوا كان قبيلنا كان، لانه فموضوع حتى موضوع النازحين بشكل عام، حتى كفيل او هذا حتى ادارة امور عوائل وزارو ضمن عندهم تقريبا طبعا بطء ابو نوت نو بيروقراطي تكون مخيم ده. هاي الموضوع اختار انه مخيم ده انا سلامه الحميجه سلامه اللي موضوع منه حاليا. طبعا عفوا قصة اداري خلال السجون طبعا من دستيوان جرائم نكر حاضنة تقريبا بكيد العفو خطوة باتجاه الصحيح وأنا مباركة. الموضوع اخراج العوائل والاطفال وزاروا نجي ومخيم نجي ودرطين جنوبيه ارهابي فكري ارهابي جواد منطقة وادا من اهل وادا مدرسه او جي خطوة يجي باشي. قال لي خطاوي احنا باش المفروض ادارة بريان وتسبيان لعربي بيجي ان تاتي خيرا من لا تاتي. فموضوع اداري طبعا بريان هو ادارة مشروعي حتى انه ثابت ومستقر. ادارة نظام قلق نواقصي، يعني ادارة منطقة، ادارة تنوع عرقيه، تنوع قومي، تنوع طائفية، ادارة بالتنوع. الشرع الداخلي سوري إدارة نسبة طوائف ومكونات الشرع الداخلي سوري المنطقة إدارة باتيجينو كسر أساسي عرقي نهار كشت، كسر أساسي ديني نهار كشت. موضوع إرهاب المقاومة، إرهاب الشرع، إرهاب مجتمع كامل وتضحية المسلسل. موضوع عام الامن والاستقرار المنطقة شرق الفرات المناطق ادارة ذاتية قلق عشيره اعربها شهادة الموضوع بند والله استقرارك امني واستقرارك سلم وامن هي خدمات. بالرغم اواخر كي دون حديثا نسبه قلق مناطق داخل سوري خدمات المنطقة ليس ماشي ديسا تشتا هي ملات هي عشائر جبي ادارة ام هي قالت ايش قالت ام نسبة خدمات زيادة، نسبة حقوق الإنسان بأخطاء معنا مناقشة، نسبة تعدد الحريات والرأي والرأي الآخر حتى أنه ذهني أما ذهني شرقي أمريكي كسبي قديم ما الصراع خلافات كردي كردي أو دور سلبي ليس في الموضوع الجزيرة يضرب مكونات الجزيرة دور سيء ليس المتفق المجتمع 20 10. يعني الموضوع تحرير مستمر حتى انه جميع مقل محاولات شديد شرق عشيرتي عن قومي شيء حتى انه فشلي. ابجي دليل هنا انه والله قوامة امني وقوامة عسكري وقوام قلبي قوي نوعا قارن امور مسلكين دليل تشبيه. بۆ خویایە problème میوانê me çêbûye ji xwe 30 deqeyê me maye. Birêz Fener xuyayê problem çêbûye. Alo. Belê birêzê hêja. Ez hêvî dikim bi zû pêwendî carekî din çê bibe yan elektrîkê yan înternet li ba wan qut bûye. Dîsa tim dibêjim em di nav şertên ne normal e ji xwe hevalên ê ku li Rojava em kar dikin û mîvanê me ji Qamişlo ji xwe tevlî bûye û wek em got li wan dera gelek carna him elektrîkê him înternetê xwe dibe. Xuyayê pêwendî çê nebûye û wextê bernameyê me jî xelas bûye. Biborin ez ê dûvre ezrê xwe ji dêla we ji mîvanê xwe bixwaze. Êvar baş em hatin dawiya bernameyê xwe. Em gelek gelek mîvanê xwe Fener li Kayet spas dikin. Weke diye yanî her ku tevlî ew ji Ereb ji eşîra Ereba Kurdîkî hewqas xweş û zelal dipeyivî gelek gelek spas ji wî re û spas ji we re heta bernameyekî din her hûn şad û aram bin. Êvar baş.